Čơđai anai ƀu lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀăm dŏn ƀôn sang, lĕ ƀing khăp khăp iêng. Mơi mơ̆ dua ayŏng adơi čang mŭt lăng kơ tơlơi truh ti ala Krông Pa. Tơlơi kơnuk kơna cộng sản sĭ kơ phung công ty, msĕ doanh nghiệp, nao phă mtâo, kơyâo mtâo, ƀuh kơ bruă kơnuă. Snăn, kâo hmư̆ lĕ anŭn tring ih anŭn Hoàng Anh Gia Lai, mơ̆ tơ Hoàng Thạch nao khai thác mtâo kơyâo ƀơi anŭn, hnŭk anŭn hlơi pô ngă chủ tịch? Ti thŭn ñu khai thác? Hlăk ngă anŏ chủ tịch anŭn lĕ anŏ Y Hùng lĕ ngă chủ tịch. Wơ̆t mă mlei, lĕ mă mlei kơ thai kơ 4 nhiệm kỳ sa vụ lĕ. Một nhiệm kỳ, một nhiệm kỳ 4 năm. Một nhiệm kỳ 4 năm lĕ. Mă Việt Y Xuân anŭn. Y Hùng, Y Hùng anŭn Yuan hă? Y Hùng lĕ Yuan. Lĕ mă Việt Y Xuân anŭn lĕ, kĭ ta anŏ tơ ƀôn Ênan, ƀôn tơčŭ đuaĭ hĭ anai anŭn, jing lĕ đuaĭ lĕ anŭn brơi, Y Hùng tơ ngă, Y Hùng ngă anŭn tep brơi anŏ. Sĭ mtâo lĕ. Mơ̆ng thŭn 90 lĕ? Mơ̆ng 92 dih, ñu 92. Ñu ngă. Snăn ih lŏ kơ mŭt ngă tơ anŭn, mŭt ngă dŏ mơ̆n anŭn. Tức là mơ̆ng 92 truh kơ anai jing kơyâo mtâo lĕ ia tơ ñu phă prai jih yơh. Phă prai jih yơh. Lĕ mơ̆ng kơ anai lĕ 91 đô la anŭn Yuan pia anŭn. Anai lĕ ia ta kan reng ta jing, anai krĭm ta, mtâo kơyâo ta dŏ kơmơi. Dŏ kơmơi. Dŏ kơmơi. Snăn či ngă tơlơi anŭn, ih ƀuh anŭn, kơnuk kơna lĕ ƀôn sang ta ñu ƀuh ôh. Kơ tơlơi kơnuk kơna brơi pô ih pia anŭn Hoàng Thạch anŭn nao khai thác kơyâo mtâo anŭn Đêga ta phă prai anŭn lĕ ta. Lĕ ta ñu ăt tui hlue mơ̆ kơnuk kơna cộng sản. Sĭ ih pơmĭn tơlơi anŭn. Tơl kâo mĭn kâo ƀuh anai kơ ƀôn sang ta. Pơ lĕ Yuan anai phă kơyâo mtâo ta hrup, kơyâo mtâo ta hrup anŭn hă. Pơ ƀôn sang ta ngă pơk sang, tơlơi ngă mă kơyâo pơk sang, tơjah mă mơ̆ tơm Yuan mă krư̆. Tơm ta Yuan mă krư̆ ta hrup ñu anŭn mơ̆ tơm ƀôn sang ta ƀu lên tiếng ôh. Ñu ƀu lên tiếng, ñu đơ sĭt, đơ sĭt ôh, tơlơi hluai ƀing Yuan đa ƀing ngă bruă kơnuk kơna Yuan đa hơi, ñu ƀơ̆ng hĭ prăk Yuan lĕ. Tơlơi ƀôn sang ta jĕ yơh mă thơ, tơlơi ngă yơh ƀai kơyâo ngă pơk sang thơ anŭn. Yuan pơhmâo anai, ñu thu hĭ dih ta kơ, lĕ anŭn ƀing ngă hma anai mă krư̆ hĭ, mă phak prăk đa 70 triệu, đa 100 triệu. Ngă anŭn. Anŭn kâo lĕ kơ ƀôn sang ta tlih tlian ñu, kâo tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo tơnap, kâo tơlơi kơ ƀôn sang ta. Tui yŏng ƀuh, yŏng pơmĭn pliăng lĕ, triă anŭn kơ ƀôn sang. Snei kâo ƀuh, tui hlue kâo ƀuh tơ ƀôn Khit Sung Hinh Phú Yên mơi pô. Mơi dŏ tơ čư̆ prong yơh. Čư̆ dlông yơh. Hlăm anŭn kơyâo anai čai, tlâo čô kwar, pă čô kwar mơ̆ čih yơh. Anŭn anai gер, Yuan pia anŭn cây sao. Lĕ cây gò, mơi pia anŭn, kơdăm, kơdăm. Anai kơdăm yơh, anai kơdăm hă. Kơdăm anai cây sao anai kơdăm. Cây gò anŭn thuộc về mơi pia anŭn, anai siam yơh kơ. Siam. Hlăm anŭn, drơi ƀuh anŭn phŭn Yuan ka truh anŭn kơyâo mtâo kơmô, hlăm mô, dah lĕ mô kơpĕ ôh. Truh Yuan truh tăm Yuan tăm ñu, Yuan pia ñu kết nối hlăm phung ƀơi huyện, ƀơi xã, ƀơi tỉnh anai dih. Ƀơi đa khai thác anŭn. Yuan blơi kơbao khai thác. Đa kơyâo sar, đa kơyâo sar, đa kơyâo pah, đa lĕ. Khai thác. Đa kơyâo hnanh, đa kơyâo khai thác. Ôh, čih tăm tơ anai anŭn mô ôh. Klei anai krŭl tŭk čih yơh. Anŭn klei anai anŭn ñu, anăk Đêga drơi anŭn, drơi ƀuh anŭn ƀu thâo bảo vệ ôh. Anăk Đêga drơi hưp ham kơ prăk. Đơ phing wă kơyâo mtâo anŭn mô pơk sang ôh, wơ̆t kâo pô, kâo ƀuh anŭn msĕ si anŭn. Kâo chứng kiến tại chỗ yơh kâo ƀuh. Ƀôn mơi anŭn, wă kơyâo čih yơh, djŏ pô ôh. Ta ƀu wă Yuan wă. Yuan wă anŭn, msĕ si ta nao, nao anŭn. Ta lĕ ƀu hmư̆ ôh. Đing ta thôn trưởng ñu mô čô klei anai. Xã đội ñu mô čô klei anai. Tỉnh, xã ñu mô čô klei, kiểm lâm ñu mô čô klei, dih ngă ôh. Anŭn klei anŭn, anŭn drơi ƀuh. Mơi ngă video anai čang blŭ, đĭ anŭn čang brơi. Drơi Yuan pia măt ƀâo mơi lŏ lăm čuông. Kơyâo mtâo ta luč čih. Mơ̆ng tơ ta luč čih kah, anai ta čang ur triu mô mô lŏ. Anăk kơčô ta hrơi tơ tih mô kơyâo ngă pơk kơ sang. Msĕ si ih anŭn, hlăm tơ ih mă ih anŭn. Lĕ anŭn kră ngă mơ̆ng susin yơh. Mơ̆ng sui lah yơh. Ƀiădah kơnuk kơna anŭn anai hĭn ñu ƀai nao cưỡng chế čang mă teh kai lĕ mă tơ ih nao krư̆ anai hĭn anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Ñu mjing anăk Đêga drơi. Ƀôn sang mô song ha ƀăng kê ƀah ôh. Msĕ si klei bi kơdơ̆ng kơ klei kơnuk kơna ñu tơjuă drơi. Ƀu song ôh kơ ƀuh. Huĭ. Yua msĕ yơh lĕ. Tui kâo ƀuh anai yơh, ih lĕ anŭn yơh yơh. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Pơ mơi nao mơi mơtiah đĭ ƀing mơ̆ng dih mơ̆ gơ̆ rai rup atâo anŭn. Samơ̆ mơi mơtiah đĭ wĭt pơ dih anŭn čang tar ƀar anŭn la ƀuh lăng anŭn. Pô, ih trưởng công an čô mơ̆, nao phỏng vấn ñu hơi lĕ, djŏp pô čreh lĕ phỏng vấn mơtiah đĭ. Pơ arăng mă yơh mă hlăk, yơh ñu mčong đĭ lĕ, yơh mơtiah đĭ lĕ. Yuan anai ngă thực tế, ta ƀuh mơta ñu ƀuh thực tế lĕ. Yuan phă kơyâo mtâo ta tui, ƀu anăk čreh pĕ ta ngă hmam tiêm mă krư̆ ĕp lĕ. Đăng lĕ ta tui ƀiă tĭng lĕ, ta ur triu lĕ ƀai bruă anŭn lĕ. Samơ̆ ƀôn sang ta đuaĭ tui hĭ arăng. Ƀôn sang ta anai ñu ƀu, Yuan pia ñu ƀu tin tưởng ta, ñu tin tưởng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀu ñu phă pơm tao hrup yơh ta lĕ đing tlâo anai anŭn. Dih mŭk pơm tam, dih khua wă pơm tam. Dih anŭn. Tơdah mơ̆ ñu ƀu mă ah, ƀu krư̆ ah. Đuaĭ tui kơ Yuan dơ̆ng mơ̆. Pơ Jrai ta lĕ, hma ta pô mơ̆ng đưm đă ră hlâo ka mơ̆ Yuan. Tơ mơ̆ Yuan mă hĭ ta lĕ ƀôn, đơ ƀôn lan ta đa đơ ƀing mă bruă mơ̆ mơ̆ lên tiếng đơ sĭt đơ sĭt. Tơlơi anŭn. Kâo tui kâo ƀuh, hlăm ƀôn ih mơsĕ ƀôn mơi mơsĕ mơ̆ hlăm čih čang tơ la ta tăp ngư, tơ Việt Nam, đe lŏn, đe ka ta anŭn. Ta yơh lŏn hma. Hma kơ pô jah hma anai thŭn dua thŭn ngă ƀu lă lŏn anai jah pơkŏn. Yơh, yơh. Lĕ anai truh anai anŭn ta jah wĭt ngă lŏ. Ta anŭn tlê ta ia ta mơ̆ hma. Yuan anai hĭn đơ, ih lăng đơ anŏ Yuan, Yuan hma prŏng soh. Yơh lah. Ƀu djơ̆ gơ̆ mơ̆ prŏng. Ñu mơ̆, ñu pia anŭn Yuan ngă bruă, Yuan tơjuă ană Đêga ta ñu yơh ngă khua mua. Wơ̆t kơ Đêga khua mua hă, ăt, lĕ kơ ngăn Yuan mơ̆n. Yơh, yơh. Yuan blơi anai, mơ̆ čŏk anai, đơ lŏn hiam Yuan čuăn mă jih. Anai tơ ƀuh anŭn Yuan anai prŏng lŏn. Wơ̆t kơ čih čang ƀơ, lơ̆m pia anŭn lơ̆m tỉnh Tây Nguyên ta anŭn Yuan ƀơ, yŭ ngŏ hă đe, yŭ đe, kŏ hă Yuan, Yuan mơ̆, lŏn prŏng. Anŭn anai ta mơ̆ lŏn čih bruă ngă hma anŭn ñu čang tui mă mơ̆ mơsĕ si tơ ƀuh. Mrâo anai hĭn sĭ thŭn dih. Kơ tơlơi, kơnuk kơna nao tuh ia ƀâo brŭ, ƀâo hă, tơ ƀôn Niam Ta anŭn. Yơh, yơh. Hrơi 21 mlan 4 anŭn. Ñu tuh anŭn ñu čang djai ană Đêga drei. Kơ djai anŭn tuh. Kơ ô nhiễm môi trường. Ơ lah. Yơh, yơh. Ñu ô môi trường, ô nhiễm môi trường ta si ngă. Ñu gây ra thiệt, gây ra bệnh tật anai dih, đu, đu, đu dih. Lĕ anŭn tơdah mơnit ba tian ñu pia anŭn ô nhiễm môi trường ñu pia anŭn, tơlơi ruă mă lu mơ̆. Ñu djai ƀăng tâm lý, ñu čang djai čih čang ană Đêga drei. Lĕ anŭn si ngă. Tơlơi ñu, anai hĭn ñu mă lĕ lŏn tăn, jŏng ƀôn sang anŭn ur triu tăn anŭn ñu čăm ping theng kơnua, mă ai mơtam, ñu mă. Ta lĕ đĭ tăm ñu lĕ anŭn xuyên tạc. Xuyên tạc. Ñu yơh pô xuyên tạc. Ñu pô xuyên tạc. Ană Đêga ta anŭn, mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn. Tui hlue mơ̆n, Yuan lĕ klă lah, Yuan lĕ lah. Yuan lĕ klă, tơlơi ană Đêga drei ƀơ, sĭt tơ đưm đă phun dô anŭn, ai khua Jơsơr Kơk, čang kŏ mjing ană Đêga drei, pô ñu yơh khua ană Đêga drei. Arăng lĕ klă, drei ƀu tui ôh. Yơh, yơh. Ƀu tui ôh. Lĕ tui anŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tui yơh. Kơnuk kơna Cộng sản anŭn brơi mă ñu anai kơ lĕ anŭn drei kăn ƀăt. Brơi mă ñu hruh ƀơ̆k ngŏk, hăk yơh. Anŭn lĕ ƀôn mơi kơ ƀuh. Yơh, yơh, ƀôn mơi ăt mơsĕ mơ̆n, kơ ƀuh, truh jơh anŭn mơ̆n. Ƀôn ih anŭn tŭm čô mă bruă. Ih lĕ ƀôn mơi anŭn ƀing ih grot hă anŭn anai, ngă bruă pơ să anai. Lĕ anŭn ƀing ih anai mrâo tơm ƀing ih kriu anŭn, anăk ñu, anăk ñu khôi anŭn. Pơ ih grot anŭn ană ñu nuk, nuk lơ, nuk tê. Đưm lĕ lah, tha lĕ yơh, ih anai mduôn lĕ yơh, mtam tông lah. Kơ mĭn anŭn ih grot, ih grot lĕ. Ih grot lah. Ih grot anŭn ƀu mơ̆ đu, ƀu mơ̆ trình độ văn hóa, čang kua ñu pia anŭn. Mă lợi dụng čang kơ tiap tơm brơi, krao ƀôn sang lah, krao ƀing đaŏ anai, lĕ anŭn lŏn sĭ, Yuan lợi dụng mă sĭ lŏn sat ñu pô kĭ anai. Yuan ngă lŏn sat mă lĕ lŏn sat anai lah, lŏn sat ƀôn hiu anai lah, ƀôn hiu tơmơi lah. Anai lĕ anŭn tơ̆ng ƀôn sang anŭn ƀu mơ̆ anŭn lĕ ngă đoàn kết ôh, ñu pơmŭt mă jăn ñu hơi, họp pơmŭt mă jăn ñu hơi lĕ ƀôn đoàn kết, ƀôn ih, ƀôn hiu kơ anŭn. Wơr bĭt hĭ anăn ƀôn ta, mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Yuan anai mă mrâo anai pơmŭt hăng Yuan. Lĕ Yuan ƀôn đoàn kết lĕ. Pin đoàn kết hăng Yuan. Ñu mơ̆ng thŭn 2001, 2002 anai, ñu mơ̆ng tơlơi ur triu anai, ñu pia đoàn kết dân tộc, đoàn kết. Ñu ngă tơlơi čăm tơlơi pia ta đăp năng. Anŭn kơ ƀuh khô phô kơnuk kơna ñu yua anai phung mluk mơ̆n. Yơh, yơh. Ñu mluk, yua ñu mơ̆ trình độ văn hóa tŏ mơ̆n sĭ ih thông anai, trình độ văn hóa, tơlơi Mi ñu thâo. Nhưng mà đạo đức ñu mơ̆ mơ̆, lương tâm ñu mơ̆ mơ̆ ôh Yuan pia. Nếu ñu mơ̆ đạo đức, ñu thâo yơh, ñu nhận thức được đúng hay sai Yuan pia. Ñu mơ̆ mơ̆ đạo đức ôh. Ñu mơ̆ trình độ văn hóa, ñu mơ̆ trình độ anŭn, văn hóa anŭn, ñu pia anŭn, kơnuk kơna ñu pia ñu sŏ anŭn. Dăp tơm ñu tlet tơlơi sat, tơlơi mdjai ƀôn sang đôč. Yơh, yơh. Ƀuh ñu đối phó anŭn, nhiệm kỳ thứ nhất năm 2011 đến 2016, nhiệm kỳ thứ hai từ năm 2023 đến 2026. 23, 24, 25, 26, 4 năm một nhiệm kỳ, yơh, hai nhiệm kỳ. Ñu brơi kĕ krê hlăm anŭn 10 kring. Anăk Đêga drei. Yua dah anai hĭn anŭn mơsĕ si anŭn ñu pia anŭn ñu brơi ană, ñu čang brơi arăng lĕ ñu anŭn, ñu mơ̆ mơ̆ pơt, ñu pia anŭn, si, ñu pia anŭn, tơlơi kơ ñu pia kỳ thị ôh. Snăn, ƀu mă ih thông, ih thông anŭn. Ih thông anŭn, dŏ anŭn, ƀôn Keng, xã Ea Bá, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Anăk anŭn, anăk Ơi Blah, Mă San. Anŭn drei ƀuh čih čang bruă anŭn, anŭn phung anŭn yơh mdjai anăk Đêga drei. Yơh, ƀing Mă San anŭn yơh. Ih lâo drei kĭ brơi Yuan mơsĕ si ƀôn mơi anŭn, Yuan thành lập thị trấn, Sông Hinh anŭn, Phú Yên anŭn. Hlăm anŭn diện tích tŭ prŏng đơkăt ƀă diện tích. Hlăm anŭn lŏn ƀôn Chiêm anai, lŏn ƀôn Hai Klôk anai, lŏn ƀôn Hai Riêng anai, lŏn ƀôn Buñ anai, ƀôn Chiêm anai, ƀôn Buñ anai. Laih anŭn ƀôn xung quanh ñu pia anŭn ƀôn Thô anai, čih mliăt. Anai tơ anŭn jing Yuan mơ̆ hĕ mơ̆ lŏn sĭ. Yua ƀơi bất động sản, ƀôn Đêga ta mơ̆ lŏn sĭ ôh, ƀu mơ̆. Laih anŭn tơ anŭn Yuan mơ̆ Ñu mơ̆ anŭn ñu pia mơ̆ lŏn ñu pia anŭn lơbih. Anŭn tơ ƀuh. Tơlơi anai Yuan ñu bao che mơ̆n. Yuan xuyên tạc, bóp méo. Ta tui mơ̆n ta. Yuan lĕ anăk Đêga ta ƀơi Thái Lan anai. Ƀơi Mi dih. Ñu lĕ những người phản động ñu pia chống phá. Drơi mơ̆, ƀu djơ̆ ôh, drơi mơ̆ chống phá ôh, drơi mơ̆ ñu pia phản động ôh, chống đối ôh. Drơi mơ̆ ñu chia rẽ, drơi chống đoàn kết dân tộc. Drơi chống kơnuk kơna cộng sản ñu mă lŏn anăk Đêga drơi. Ơ lah. Yơh, yơh. Yơh, yơh. Ñu lĕ ta, ƀu tui hluê, tui hluê Yuan mơ̆ săp Yuan. Yơh lah. Anŭn kâo lĕ phung ayŏng adơi bình luận anŭn. Ta bruă anai ta ngă sa bình luận anŭn. Thâo bình luận, thâo lui, tăm bình luận ôh. Tơdah ih sa si, kâo ƀuh sa ƀing mă plĭ anŭn. Ñu dŏ kơ ƀôn Thô, thị trấn Hai Riêng. Anăn ñu anŭn sa si Y Linh, kơpă Y Linh mă plĭ. Ñu tơmô anŭn kơnuk kơna nao kơ ñu anŭn sa si ñu lĕ. Mă Sơn anŭn tơmô chống phá anai dih, ñu tui mơ̆n. Bruă mă Sơn chống phá, bruă mă Sơn pô anai plơi dih anŭn, tui hluê ñu, kâo ƀu thâo ôh bruă anŭn. Anŭn yơh. Ñu phăn ñu, kâo phăn kâo. Kơt mơ̆ tơlơi. Ƀing mơ̆ ƀôn ih anŭn tơmô anŭn, lĕ kơ mă Ju anŭn ƀơi Thái Lan dih. Pô tă tăn, pô ča čŏt anai dih. Lĕ chống phá anai dih. Kơnuk kơna ñu lĕ anŭn ñu lĕ. Ñu mă ta chống phá ôh, ta iâu mơthưr anăk Đêga drơi čang mơ̆ sa ai sa pran anŭn. Pô ñu lĕ chống phá. Ñu yơh chống phá anŭn pơrai anăk Đêga drơi brơi jĕ ƀing mlir ƀing ta. Anŭn kâo ƀuh. Tơ, hai dơ̆ng yơh hă. Pơ cộng sản lĕ yơh anŭn hă. Pơ ñu mă lĕ đa lĕ. Pơ ƀing ngă kơnuk kơna kơ ñu lĕ, ƀing ngă asâo Yuan lĕ anŭn. Hơi lĕ anŭn, hơi lĕ đa ngă kơnuk kơna Yuan, asâo Yuan lĕ. Pơ lĕ ƀing đaŏ lĕ đa lĕ mục sư lĕ, yơh ƀing ih tơlơi hă ƀing anŏ ih thuê anŭn mơ̆. Lĕ Yuan anŭn phỏng vấn mă ñu hơi, lĕ ta thâo hluh kơ tơlơi đaŏ, thâo hluh lŏn ala ta, thâo hluh kơ ta pô mơ̆. Lĕ ñu lĕ tơlơi đaŏ khŏm thâo, khŏm thâo min, khŏm thâo ta krăl kơ ta pô, tơlơi đaŏ hă. Lĕ tơlơi nge ta pô. Pơ lĕ đa kơ lĕ ñu mục sư lĕ phỏng vấn ta mơ̆. Yua ta lĕ, ñu lĕ ta lĕ lơi keo mơ̆ ñu lĕ kơ ta. Ih ƀuh lĕ ta čere mơ̆. Anŏ, yua hơi thuê, hơi thuê tơlơi ñu đĭ phỏng vấn đĭ, anŏ, hrơi tơ, anŏ, ih kruat anŭn. Tơ ih lian ĕp lĕ ñu. Anai ƀu mơ̆ ôh lĕ mơ̆ tơ tơlơi yua ta, ta đuaĭ kơ tháng 2 ngày 6 kơ truh mơ̆ anai, 2023 kơ hrơi mơ̆ anai. Tơdah mơ̆ Yuan phỏng vấn mă kơ ñu hrơi anŭn mơ̆, ƀing ñu mơ̆, ih thâo anŏ rup, anŏ mơ̆ teh rup taon lah. Anai ñu lĕ anai, đừng nghe lời những gì ông nói láo ñu lĕ. Rồi là ăn một miếng của người ta bên kia là đổ lỗi về cho cộng sản ñu lĕ. Cộng sản ngă hrup anai ñu ƀuh anai. Čăm krư̆ mă ƀôn sang ta lĕ anŭn ñu hơi lĕ ngă mục sư lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ mơ̆. Tơdah mơ̆ lĕ ƀuh thâo Yuan hơčô sinh năm 95 mơ̆ ơi trưởng anŭn, công an anŭn. Snei tơlơi anŭn, tơlơi snei, tơlơi anŭn kơ yua dah ñu phóng lao theo lao Yuan lĕ. Ñu dŏ ti ala čar Việt Nam anŭn. Luôn luôn ñu pơmĭn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam yơh. Djơ̆ hĕ. Mơ̆n dah, ƀu djơ̆ hĕ lĕ djơ̆ mơ̆n. Ƀu djơ̆ kơ ta ƀuh yơh. Tơ drơi lĕ ñu pia anŭn chức vụ mục sư lĕ, drơi ƀuh rõ ràng. Ma có thật, giám sát có thật. Nhưng mà chúng tôi đã tin Chúa, Yuan pia. Chúng tôi không, chúng tôi ñu pia anŭn kŏk, ñu pia anŭn Aê Diê drơi, anŭn Aê Diê ñu mơ̆ mơjang khĕ hluh hĭn tơ anŭn. Yua dah drơi mơ̆ huĭ sa mơtam mơnơ̆ng ôh, dŏ anai mơ̆ sĭt. Ñu chứng minh anŭn lah. Ñu mơ̆, ñu pia anŭn, ñu đúng là chủ mục sư. Ñu lĕ anŭn, ñu lĕ anŭn, mơ̆ ôh, mơ̆ ma ôh, mơ̆ lhung ôh, mơ̆ yang ôh, sat ôh. Leh anŭn, tơlơi anai ñu pia anŭn, sĭt ñu pia tơlơi anai sĭt si pia anŭn, ñu lĕ tui hluê kơnuk kơna cộng sản ñu soh leh. Ñu pia mông sĭt ngă, ñu pia mông anŭn. Ñu brơi čih čang yang sat čut, yang sat čih. Wơ̆t tăm nơ̆k ƀơ̆ng huă, tăm nơ̆k ia samơ̆ ta pia mông bơni Aê Diê. Anŭn. Tơlơi pơmĭn Aê Diê kĕ krê mơ̆ng guah tlam dŏ kơ ưm. Tơnap anai Aê Diê brơi sa wă djă ƀơ̆ng tŏk să tlơr ñu pia anŭn tơlơi ta pia mông. Leh anŭn ka lô čang yua sa jam anai tŏk să lĕ apui leh anŭn pĕ Khua Yang Yêsu ƀuôn Nasaret hăng tơm jang ñu sut čih. Pơdŏ čih kĕč kam čăm čă yua plŭk tơlơi čăk čin ñu mơ̆. Mơ̆ kĕč kam mơ̆. Yang sat mơ̆. Ñu lĕ ƀu mơ̆ ñu, ñu anŭn ñu luar rôč. Thứ hai, Yuan pia tal dua. Ñu chức vụ mục sư ñu anŭn, djơ̆ chức vụ mục sư msĕ si, arăng pia anŭn, tơlơi kơ, ñu Aê Diê brơi ôh, mục sư anŭn, kơ yua dah mục sư anŭn, chức vụ anŭn, jing kơnuk kơna cộng sản brơi. Arăng dăp tơm leh. Snăn 2006 đến năm 2020, kơnuk kơna đào tạo anŭn lăm 21.811 người, một vị mục sư. Ñu brơi truyền đạo vùng sâu vùng xa, bắt buộc phải tin đạo. Lĕ bắt ñu pia không được thờ phượng đảng, Chúa trên hết mà thờ phượng đảng trên hết. Anŭn tơ ƀuh, ñu anai lĕ sĕ si arăng pia anŭn mục sư đào tạo, mục sư cộng sản để đối phó lăm anăk Đêga ta. Anŭn, mông anai čih leh ayŏng adơi, mơ̆ hrơi adơi mơi ră ră leh dơ̆ng. Kơ tơlơi čih čang phung mă bruă sang Aê Diê ti ala čar Việt Nam. Ñu tui hluê, msĕ si kơnuk kơna, bi hrăm ñu, bi mdơ̆ng ñu ngă mục sư, čang brơi răm gang tui hlue asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn mơ̆ mni lu. Kơ anai.